Voici le recueil Les 7 vagues de l'amour du poète marocain Noureddin Makak. Je vais vous lire quelques poèmes. Les 7 vagues de l'amour. Ô commencement, ô jeune homme, plonge dans la mer. Tu y trouves une belle fille qui regarde le ciel avec beaucoup d'amour en attendant l'arrivée de la première vague pour éloigner le mauvais œil qui coupe son chemin. Puis, ô jeune homme, plonge de nouveau dans la mer, tel un serpent d'eau, en train de chercher sa belle sirène pour former avec elle une famille heureuse, avant qu'il vienne la nuit. Puis, ô jeune homme, plonge dans la mer pour la 3e fois, en attendant l'arrivée de la vague, avec un esprit libre, et ne regarde pas en arrière, tel un triste Orphée, et dans la 4e fois fais la même chose, voluptueux et ivre, de grande joie. Ô jeune homme, dans la 5e fois, un peu de patience. Dans la 6e fois, plonge à nouveau dans la mer et attends comme le phénix ta belle renaissance. Dans la 7e fois, la vague vient d'elle-même vers ton chemin, vers toi, pour te montrer dans son miroir la jeune fille qui t'a brisé le cœur, la fille qui sera sans aucun doute, la fille qui sera coûte que coûte ta bien-aimée légendaire, la fille de 1001 fleurs. Pluie sur Casablanca, pluie sur Paris. Pluie sur Casablanca, pluie sur Paris. Tu me manques beaucoup, ô toi chérie, je suis en train d'écrire notre histoire d'amour. Et tous les amoureux en train de vivre leurs histoires, je suis tellement triste. Sans toi, mon ex-bohème, je suis seule avec ma guitare, mes chansons et mes poèmes. Je suis tellement triste, tel un vrai artiste qui n'a pas pu peindre son nouveau tableau. Pluie sur Casablanca, pluie sur Paris, tu me manques beaucoup. Oh, toi chérie, c'était notre temps, nous étions jeunes dans l'âge de printemps, et nous étions amoureux, vraiment. Toi, tu m'adorais tellement, et moi, j'étais fou de toi. Oh, quelle était grande notre joie dans ce temps-là. Avec la bien-aimée. Chaque matin, au quartier latin, ô belle fée, je prends une tasse de café avec toi et je t'embrasse avant d'aller au travail, en pleine joie, et chaque soir tu t'assois près de moi pour que je puisse voir la lune qui marche dans tes beaux yeux. Oh ma bien-aimée, oh la prestigieuse ravissante de toutes les femmes, oh la belle colombe qui marche délicatement près de l'eau de la rivière de mon cœur et qui danse en riant, en suivant le son d'une musique sauvage. Oh ma bien-aimée, oh ma chère amie, voici les sections de mon noble jardin, ouvertes à toi. Alors, viens vite, pour boire avec moi une tasse de café ou un verre de thé. Alors viens vite, pour suivre la voix des oiseaux qui chantent, et les rythmes qui arrivent de loin. Alors viens vite, à mon côté, à mon coin. Enfin, nous sommes à Paris. Enfin, nous sommes à Paris. À sa belle femme, dit le jeune mari. Comme il fait joli, on s'amuse, on joue, on rit, on lit des livres. Oui, on lit près de l'eau qui coule sous le soleil qui brille. Et on entend les applaudissements de la foule et les pas des femmes qui dansent. Oh, quelle belle chance de nous trouver ici. Ainsi, nous sommes arrivés à notre quartier après un long voyage, après un long chemin, après un long tour du monde. Fragment d'une vie quotidienne. Chez ma mère, du thé à la menthe, du couscous et des récits de notre quartier. Chez moi, le matin, café noir, un livre à la main et un regard sur la mer. L'après-midi, café noir, comme toujours, stylo rouge et 1001 feuilles à corriger. Le soir, partir en voiture, rencontrer les amis et prendre un café au lait, à la plage de l'Œil des Loups. Chez la bien-aimée, des paroles d'abord, des caresses après, et une nuit sans sommeil. Je ne t'aime plus, Sylvie. Oh, Sylvie, j'ai perdu l'envie de te voir. C'est de l'ancienne histoire, notre relation. Tout maintenant a changé. Ni les sorties avec toi peuvent me le bouleverser, ni nos deux corps peuvent danser en plein soleil, ni ton sourire peut m'éloigner de mon sommeil. Je deviens plus exigeant qu'autrefois, et tous les gens comptent nos pas. Alors, Sylvie, laisse-moi partir, laisse-moi. J'ai déjà pris ma décision, j'ai déjà commencé une autre vie.
Je partirai jusqu'à Rome. Je partirai jusqu'à Rome en cherchant tes traces magiques. Toi, la belle femme, de tous les temps, de toutes les places, offre-moi ta pomme mythique. Et pars en souriant sous les pas d'une belle musique. Et laisse-moi rêver, laisse-moi chanter ton amour fou, laisse-moi planter tant de fleurs pour que les amoureux soient heureux. Pour que les oiseaux chantent de leur cœur de belles chansons. Je te vois comme une gitane mythique. En regardant tes beaux yeux, je plonge dans les cieux de l'imaginaire. Je te vois alors telle une gitane mythique, la guitare entre les mains, et le son de la musique vient de très loin, vient des hautes montagnes pour me rendre heureux, vient pour me dire d'abord bonjour, vient pour me dire quelques mots d'amitié, quelques mots d'amour et de nostalgie. À la croisée des vents. À la croisée des vents, à la croisée des pluies, nous étions toujours ensemble, jour et nuit, à la croisée des neiges, à la croisée des sables, nous étions toujours capables de faire l'amour à n'importe quel moment. La poésie, le cinéma et les belles femmes. Ce que dit le poète d'aujourd'hui, la poésie, le cinéma et les belles femmes sont très chers à mon cœur, à mon âme. Le voyage, la lecture et le regard des rivages sont très chers à moi. Bien sûr, puisqu'ils me donnent de la joie et me faire penser à la belle vie. Oui, j'ai bien envie d'écrire des poèmes, de voir des films et de vivre avec des belles femmes. Le quartier latin. Oh chérie, c'est Paris. Je te laisse seule, comme une jolie fée, pour aller boire un café noir. Au quartier latin, je te laisse seule, avec ton chien. Moi, je préfère bien aller boire, avant le lever du matin, un café noir au quartier latin. Les cafés de Paris. J'ai habité Strasbourg dans les nuits de la pluie et du vent, mais j'ai fréquenté souvent les cafés de Paris, en plein été, d'abord pour draguer les belles filles, et après pour ressembler à ces écrivains très célèbres, tels Albert Camus et Jean-Paul Sartre. J'étais un poète, j'étais un jeune chantre, qui aime les mots, qui adore la musique et qui aspire à être un homme de lettres connu de tous.